A chuirde fáilte romh an seo a radio na Gaeltachta is Micheál Liam Uí Mhaonlaí ó bhleacht lia agus áitíní eile nach iad nach é agus tá sé de fribléid a bheith gom an seo a bheith an seo sa spidéal Studio Cuan bheith gháilte Cheol, amhráin, scéalta agus comhlúdar Gaelach Cheoil. Tugum cuireann istíomh bheling don chéadúireach le go léile an seo i Cuan an Cheoil. Málim súrán orna gcuideachta agus chuige sé trúí nachmach tóraig rí seo sé réana seán fórda bheithna dúistis sé cháileach na daoine sé chuir mis sé fálam le ácam is bíana agus ramsta daidir dóram sé ácam a frísún Scoachas úrán orna sna háglaí gas bíana as gleacham sa stóra rá ácam mar mílan is ag mélam a gálam Mháin camisa Snacha mishawan na garias na gardi vi mohimpal Noir dearra med an cheanfar ceir da sylfiamach Agus ramsta daidir dóram sé ácam a frísún Scoachas únrán orna sna háglaí gas bíana Snach me sé bhíon scotáiseach ag tá chuisis agus níomha ag ábhar go nachráid bhfuil a chuir agus míle Mar dus glách sé dáirse gus gláise leag na héiream Is chuireach sé na tincéirí snas tiléirí ingéhán Agus ramsta daidir dóram sé ácam a frísún Scoachas únrán orna sna háglaí gas bíana Ichar amach I láchhain na chála agus imrach Na ránsa na láchaine chuideacham sunnaige Seri maidí lá na bháireach bhí bháin gaíonseach Faide déir a governor tá deabhaid faide diontar Agus ramsta daidir dóram sé ácam a frísún Scoachas únrán orna sna háglaí gas bíana Chuirde fáilte romh go Cuan an Cheoil, radio na Gaeltachta an seo agus I mhaonta tá sé de fribléid a gom Ghriallais agus Micheál Ó Confhaola. Fáilte romh go dtíon chlár. Gur míl maithagada, Liam? Ócam an frisún, ceann sin. Cad is ócam an? Ócam. Tá hínis go múbhach ag fearr faoi ócam na bhecha samsa ach tá sam ceannaia. Tá se le hí bhí te aca fadó go mar drama an bhícha deasú báid nó go cuiamháid nó díana báid agus bhí te acu amach scoilt, gríon scoilt inis garach nó mád. Bhí te acam le ciristeach idir na scoilteannaí. Na stileirí bheith an fátín sé ócam an sean silicón bhí an fadó. Se.
chun go máthaí sais airtight. Sinna sé. Agus cad as a dintaí an tócam nó Fianach Fianach. chuil fianach péicheach stoi go leor fianach de Friide. Tá sé ráite go fear a sa tráháin go Conamara. Scríomh tóir an se ó Lochrain bhíar agus sé. Scasú gur a ggóthb It's Putin. Okay, so it's mar sin na hála. Is má sin chuan chainteach chuan tórán agus Sú an des bra méirecha. Tá sé méireach Tá sé agus tá sé sean freisin. Se agus tá sé cholaganú mar anna se Conamara ní. Bhfuil. Go mór an daoine óga tá se go. Bhfuil. Ó gas óga. Tá. Mar bíonar hab diginn tú orán skipuí nó orán tapaí. San éireachtas. Bheacham le híineartas agus mórtais sé. agus siad ceanna go bhín sa Ceanna sé tá. Ca sé de Úsáideach. go ceol. Well, look, cynniú mae dyrnod yn y Ceol. Cad ar bhailih... Mi mes mwyn sin yn sagart o Donal. Sagart o Donal. Sia. Agus jafe toeloid mailen toe. Jol Micheál is a was. Se mate granyage shargume. Sniakes enientes gefol. Maar on sagert o Donal neven is there. Jote to pader is Paul. Maar is Cheoil to Badriam ne gloire agus jump to egoton evinish there. Talet malucht ne sagers namrade. Talet ja de wall gemachlat. Achos messe richt malucht de warin. Na waka turiaf jamneichen alschen. Na the west in Ghriallais Gestach le cantori minister Ma walu jo Conamara
tSean. Olé sé an tefram de dána. Agus bhí sé déalún in nefnisteir. Fil arúna. O fil arúna. Is not me wen. Fil arab. Achwysles ystor. Agus iafu Duine oed Micheál tú. Good job. Nar lagas you sé Ghriallais. An Cheoil Cuan an Cheoil sa spidéil agus muid a féchan amach Cuan na Ghriallais. Séire nuair a chluisim tú a casa tá an suaimhnas orm. Tá fallántas i do rá agus sit lí a chuireann tú na focail agus na faoin trasna. So is mór an anór dom go bhfuil tú an seo caintlim inniu. Gur míle maith Liam. Seo inis dom, is as mu cinach idir ráháile. Se mar cynnych oedd ar ôl o ta se. Agus Níl annach baile beg da rir agus wel se ta se idir ôl i cynta tan. Nar ag ygol tímpel ar y dahif go wicynach ar dahif gymwchar mar dira. Ta'n bór gol yn níos o lor bór agus ta nar ag ych ein tíf. agus bhí óráin agus ceol timpairt ó saolaíocht tú. O fi o sos o hyd o has mwyd. O has mwyd i crawl o'r tímpel o nawlar fi mwyd i geirstach lysio. Giols nes na hórain agus. Bíine teach, tríide teach. Ys na'r hannig mawr yn sy'n anonn ys da hi ys mwyd reis o'n doladir da hi. Fi se anes gyn, i dy ffocus oes y geirstach. Lys na dreffach i erach o'r rôm na dreffach i sy'n na fi di sy'n na casa siast agus. Ach, maher, fi maher siast na casa. Bhí. Fiach. Bhí muid a caint ar bhálachtaí ar báil. Bhín chuile chais rud na hóráin sin, ná bíon. Agus dyfyd, fi neart malach dis y gawn sy'n yn isio yn tagar dodonol. Ní sí sásta chuirbe. Ie, fi'n wahod. Fi'n maci. Fi sicr malach di mac ffwy go ddim eisiau es na sagart agus go. Ddim eisiau le beanol agus raw si sásta chorbe agus es sicr malach di yn amhráin sy'n. Tan caiisteach bán bag an chuir te gcuime go te díbhíh sé de freisin mar Jim sesin na sagart le le banach ní a bhhaid Ní a máthir sásta. I gceistin sinach. A caint ar a tóráid sin, muna mit trí las? Chaisteach? Se. Come on. O go mé an ro giúdan ó bhálach na cuaiche. Is go tanú as a chodnaid leháin. Éide hóíocht mo chalíní deas dag go muoin buartha. Is rinne sí gháil dubh go amhráin lár. Is dat má go bháilí sa chnámach luasa. Is fuin min fógru go an gerón mas. Ní le an vidni dar chuala más Ceol an uaidir sin. Nach rúte go mo chruabach de ma chaisteach a ban. Cheannas daidin tá plúr gach maidion. Síú a dána bhairog an amhráin. Séad na trúaí nach lom a bhí gan buad na pontaí.
Isi eve gan cún tSean lai. O yin teach mór rit edi hiúlad na báidín. Is chudíní cóistí faide chlan. Is chúlín Conamara gamlí bógam. De angel fór ní chudíní sin. Is na chaisteach an réisún le haig go chuidí túnélam. Nach bhásach an fér sí don talaníos. Is gainach an ialach salas gaidin. Nach lasach na réalta dús na hí. Ní de brí nás bracha bhí deas na gnéine. Nachas náfach na héisceid an na bhuidig gan bríon. It God nar dod na tílte choharde leis na sléifte. Is cuideo ní sé cub mé gram chrí. Is bhí Micheál feodum berla. Is doors na cléide lom gur bhaí mo chaint. Anna nádú deile ganún sa Ceol. Ach nos na héiní tá faoi war na grán. Mos an chií gan fasc na díideon. Son is neachta ga hiarchar hiachta riglan. Is chúlín dauna deas nar cháil mé Micheál leat. Is nar tú na grásta mar nealhádlam. Is bhí mé choláistí gcuidí am bheartha. Is an arduscail fechhail líon. Is fuaide mé deachas is cóirle ó nágléis. Ach far cráite go raibhidis me chríd. Is war Micheál riví an rasta. Is nach bhfuil sé ná gom goidú chud sir. Mar is mú fecha ná lecruacha farig. Marialt an gra thug mé go nín muir. Snacha siúdí haramí an aglaháin yes. Is í cho gléista le ban be. Séna trúaí gur giniuí mrin máithín. Mar is lehai móasa argóí. Ní de buncí bid ná talán timppel
ins na eagrán tánaí binn ina Conamara. Is it nach mé Ceol hinne me an go lo is go is goide Christ an gaiisteach ban. Ar lagas you. And yes. All in your fad. Chorde fáilte roimh go radio na Gaeltachta, tá muid an seo i Studio Cuan an Cheoil agus im háanta tá Ghriallais agus Micheál Ó Confhaola agus muid a casa agus a déna Ceol agus a caint. Bhí mes muoinún is gnearan áraní beg nach gastar rovinnig. Yeah. Agus tSean-nóis na mach ó gíháin. Ní hé sin le rága go bhachatá gist, you know. Sure. Ach sin an tSean-nóis mo Pat an fata mar sé thug sé ar a meán bh beannaí bhí si cepaí bheith an de thuúla agus istáíle am go rá sé ceapannach néireach le Cheoilach runne se go le hórt le hiálugus. Runne sé segus siúd. Rinne sé seo agus siúd a rinne. Ar rinne agus dar te lethe ágan na te rud be gan na te go te báid agus choil hórt ar fád go dgus gonne dar te lethe go na te íhann tarú go bháide. Agus agus dar te lethe gomach gonne na te cuislan agus choilhórtia, dheall se choilhórtiach. Is cosúil nach réide le Cheoil níl se ráite san áran aní was go Chundas mar a déir leis. go réire le Cheoil, níl se an ráite ar deide ach is órán grátá an cínte agus órán seangamathe. Agus ó cén timpplacht nó cén dúigh ges a dagan sé bhfuil sa. Is stoil am go dánig sé na héanaach sa cantar Conamara. Se. sé bhfuil é riile bhil chud is smógan na hára nach as an smuide. Is as Conamara dó. Bhfuil ní head a riide chun de bhí óga leora go. Anya, ní sin é. sé tan tuas óráin chasans mis agus Michael frisin bhain le tháinig muo. Tá sé sin éisteach na a haidir. Eisteach simúil. sé agus sé agus Agus bhfuil é an túirimí cataice. ní is sam beidir go bheáil rinne rétar í go leorá. Se. Beidir go tháinig na háráinna bhíige sin. Bhí anna gheanna gur bhío. Agus go síanta cha freisin agus go bhfuil muinte Conamara go gasan mu deorain chun de bhío. Agus ní anhachtú gin airta san is. Ní bhuiochtú an ina a bhío blacha páirt sna cumarta sí. Sirs na blianta fáda bhíoch fádó. Acha níl éan acu blacha páirt agus ce go ach go batá na hárain, an gentar sin hánig na hárain. So ní leispa órain ar anos. San áitin. Arthop níl na chorbe agus chatúas go leor órain bhainis na muos siadachas an smuintir Conamara. Go leor nus chun de bhío sé te leog. A tréal man tóran aníos. Tu gan daine is péirla deas a chúlháin ar an órán se. Ach tá sin se lei se chéadíine sé mo le an géir gan mé má lach ó gíháin. Lach ó gíháin a me se Agus cáhhairtótóran. Fuair me sin ó
onkel mar. Yeah. Agus a sé básíine se tam mar sa hen básí ag se go mar blianta fádóchain agus ag se go leor na maríra mar bhí me teíhile ó Verá agus sta gur go na hór an géige i cínearmad am ggóirbheith i casan na hór an bailid bhéla a gcónaí mar an ó sin ar a ceadad bheith casa in ó an géirgus na. Ní a gléachar Ní an háchtú ríre i America maiar agus a ó an géirge na sás na chanaridacha. So ní an ráhhainin sin nacháil ná stoppaúg chomuide casan na hór an bailid bhéla agus tá go leorach sin freisna mar cha me bliantaá gas a sin. Agus sin sin na reint má bhhailinn sin stegra chuide go na hóran le cínearmtí am bhí am plustí na ri bheith a gasúr. Mar a gunne tú leis, agus mar a gunne tú casa na nóran. Tá tú go le dí na dearmad, gus cumach hé ní féidir le bena an camrú ar cholle ocail san nóra mar agus cleata gon glór freisin má mí tú pís do húnaí le do glór i sé méidigach. tú. Má a chóla mis an tóra na chéidir i rio. Agus sinnaá casam. Agus ó má é rí agus ó an tSean-nóis agus. Tá sé an freisin. sé má le anna gaúr gan mé má a chógínháin. Deidón san néar inédam til lugus trá. Egisúla magde skare teach muide móchail. Ska sin enne mohíomh le pearle desan chulháin. Blian san íreir Shere abne capullion fad. Ní na yeshir Cheoil magra welm sis nav Snile til gaveud nach gam shena dalishra Snila nach wach breyug agus bedir gaviglach amara Is ní kranen sa gail nach adanti wanen war Snile sagart san roif Nar jul tim tefran era Snile brakend san eitin Naran tereshens san snav Nu chwalyd y tracht fearlu desan chwlwan Se chwysles y start Na pos an chandinilia Snakker de galaf Leigra de hadishinia Maris mishaviog Snacheras Faser bes moigial Sashin is one bar
Gana buachwyddi brades moia. Agus cyn wag me Gani anyn molom nerwon. Cyn wag me Gani anyn tarugo. Cyn wag am tene Gan lesen oengis fwyio Magar chal mishm ferin Evrekach an anirin A chuirde fáilte roimh go radio na Gaeltachta tá muid an seo is Studio Cuan an Cheoil agus imthánta tá Ghriallais agus Micheál Ó Confhaola. So táigiú I Conamara ach chu tú thsáil in sin. Go dtíhann chuim seaarsáil chu mé arsáil anóg agus bhí me hálaigh 7 mbliana déag London. Chunas mar bhíon saoil a London. Bhí sé crú go mar tough, yeah. Bhí mar saínar mór an sin númas tá ríide bhí go Loch na Héireannaí. Se. Agus ba chuma caidecha cuairtú post. Agus bhí sé go dhéana angatha cuairtú áit le fánach le na ihe. Troch fas. Ní sé díara agus bhí sé an tecuid agus go tú sumú duine chaáil agus stoí bhí sé de ggéirbh garú a ganúns cí nach ceapí go éireannaí bhíonte. De go bhuiidir se postnú a bhuiidir seart le fánacht. Na a bhreanas tún 6 chuin nechan síl fasin má bhreanún tú siar an nniuhar na héireannaí sin. Na héireannaí déibre go cruúnach sé agus déibe sé sin agus na mótarhfuid rinne siad agus gáilthirta agus siad na héireannaí rinne na mótarhfuid se háláán agus a chun sin ar a desan síl bhfuil sé háláán agus me FFP agus me fáil ólas áart. Bhíne casas na pobannaí an agus bhí bannaí cheolaisteach le weekend agus na pobannaí háláán agus agus na bhí fu sé daine bh go maithram agus déidir sé mecht níos agus á na chasa agus bhíoh hála da san sin 10 seamra chus bhíidir sé dans. Cíimeach lam leirí chunig cems mar go sé sin baidí gealachar. Cíineach lam éit sin bheith casán agus á sé burad mór mílte chuine éit sinna ceol. Mar ní éireach muid an ceol sin a fíor cháirhaireach na go dtí sé éirin bhí mé éinear agus a chun mu déantheir chéile a gcín sin agus bhíoh go leor bus cí ceola nó sin a London. Bhí ne ceolán, bhí ne ceol cínte. Ní sin le rám faoi Mheiriceá, bhí ceolalas asan na cínte neart. Nar chum hasan sin go Mheiriceá. A níor haine Mheiriceá lom charbeh, ní bhíon céanna charbeh. Ní ran sí me sin sa geol nas má bhí hasanna. Agus nírá. Tá seaarthaí sé go tá neart ceolalim se. Chum agad sin chear go dús. Tá neart ceolainn se go bach ní run mar sin. Bhín síl difsiúil bhí sé bhíonar choríbrí arbach. Bur sé agus agus an chlog sin na sí fiarhachar maidin. Bailí más ag ceanún cóg agus teachtáile beidir go dóchlog sinóna bhí láid be díonach agus. Ní an social life behan le heis mar bhí éin hálas asna. Bhí an átar an ceol agus bhí sé sinnéanta. Bíad na blianta bear bhí am riamh sa síalhálann sin sé bhí sé bhí ceolaid. Agus bhí sé go déas agus go dictú muinte chaach muinte chun mar le chéile agus bhí sé le go déas le chéil suirt éire a chéile. Bhí sé an deas. A rotú teachtáile go minic nó níorm sa máile nó nach mhthir bhí hirbásaí. Agus hacha muidir bhile beidir le 16 bháin sa saora. Mhés mu for agus ní faoinla cin se muidir bhile sa saora. Ní cheap mar riamh go cine éis an náil na go gháin na néir ní ríiste go doisi. Ó bhí ar a fácaí go dí. A bhí an fácií am dhéú agus chum me go American sin ní haine America lom. Tá men sin so heart ar chéidir bliana. Chéidir bliana agus an sin dil tú. Bhí ríme darm seachta bhile nó sin tá me sa máile. Chuir sé brú bhile se.
Ras go Ghriallais, ras go Conamara. Eres go Conamara. Agus Michael, cad fútainn taistil mór an taistil déanta agus. Rugú Micheál asna. Óhaine? Unfortunately, rugú an. Chun anún sin rinne man Intersearch 8 sa ceir le copsa blian aibre. Cináid? London? New Cross, Peckham, Camberwell, Castle, Torbridge Road. Cha mé bliant mór go bhí cóilcheanarm ó chuid goiltalug má dancailach í hálar an bhí ar bheits cornamúna iad. Dim siad gimachta gúna a cha bhádum dan gnálas. Dom mór an toide a chamáidin se ide. An meannas ná túil me. Bhil ar a chóm a head go sásanna na mép go líam líana bhí sé, machchas tíar ní, níor béal begasam. Níor béirlaige? Níor béal beig ceachtar go na gaiisir bhí teach. Se cruúrab sinna lín sin má deara. Ó bheach? Na coigadaí óhaach bhí se go donna. Agus in sin héis bhil nún ag an ísir a seán, cáisteach a scoile. Agus bhí communication problem ó mai ant na ran bhéirleid, so go dtí sé go líana le go do bhrú síos i déan rang, dus cunne do bhéil dún, tígus fansagus na habertaid a cenne cúga blion. Agus bhfuil is said, níor sé éascar má héidir sin, bhí béirlamsach. Agus in sin bheith daoine má go fút, bhfuil is said ó tá donachta cinnt intin ar an asúr sin ní láirinn se harbe. U seann sé má lá sé héntas go sé bhéal an aige, se bóilte go chin. An níos a gceir do bhélascaid. Just go with the flow, and just found here did around sin arán a fé blianta. So man dá sé sú skipfuí. Sin é ní léon lei seach é. Bhéalach an dúinte. An tóir an ímste cíimeíon an choirthain na trábáine. Ó ja. Ja, go dhéas. Bhí maithéid fi sé creicne an óran sin. Tá cín faoi, tá am dearan siad go bé ó an bhainte stoí Ceann tóir an sár tá Conamara. Béidir Conamara ó thua siars na háde ar a saineach. Bhil tágus Conamara ó dhéas fris an tóir an bhainte go má app. Ba déide me chóir an choirthain na trábáine agus leide garach chuáin be agus Joanne agus a bheta go bdíon ó an bhainte ceannarí dena choirthain na trábáine. Bach marcaní lechéad faoin géadír a cheapan idir a péireach. Smáim choirthain na trábáine. Déar an choúna sin chéad an chéadúir na dómtú, nún chéadúir na chaastú. Ní hadá ach seo an tóir an donach a chas me go maiid idir bhí se fáháis. Steach na chúis. Bine. Se. Má bhí Island le téidir wacht nar dheas in na tearachéin. Níl cainte a buid basan í nar deidir bí mar é. Seallaigh tarí deamhaine cuideachta nó bainte. Níl feared bí gábhachte nachhfuil ceile mé. Mháilach go na carchaí smúdánach go na báid. Mháilach go na carchaí dálaigh san na tráhain. Siad bhhain mai chearaid raidím roineadle má cúpán. Achas a cúmó leis an Ghriallais é sé héanatá an bhaid. Agus a dága siad an na cálamach maidin leis a bhaid. O dialle agus muiri siad I trúr I chháil san iau. Ní le na glas o neachn a línte nach dáni gon trámain. Anig na maidí éad na dúrlin I sanna carach agus a bó pátis támarom bhí cathú am
is a boy dradin ramsa Martin fadoiria j'ai Micheál Ó bheas lom dardani kirum seria is a Micheál Ó Confhaola white marche dog agus a háirí líbsí aidechaí nach teagan isteach dí. Gom bhí nach mrága an bhhaile siad bhar glánaí is bhar mhíl. Is chaidí conraí allarí amach óla bhín a tír. Ní bheite bemón cáileadid carigiochaí nó gcuideachta. Agus a fare géir nar cailú mé lár baistú mé go Nuaid I fágu má chain enric mé gan féidir an bhéal beo. Níl daidí nam, ní lenne drafóram, is I níl mo gháidí beo. Is a tá maithid hain le galú nach síist nach íam. Nach ein cealach a bhí náideach in nuaid nach láiteach sé le brí. Mar chaisí seachtaí ní is tóra de bhrageannaí. Níor cleachtas mhór sin nára chábneach a muointe crín. Mar a bheadh sí baint an na charigín schaitiúmó leis Bhears a déire tan sin ní fuair me cuide gon scríbhín ní bhíon faoi Joanú hála Canada bhí me ag bhí me go chríd nótaí. Bhain bhí bhears sin ag Jo nar ag Nar go daoine eile. Nar a siartíh séin. A tan na legan na híide hán agus deardan bháin leit áúchtha se mí ach tá thuirim héin chohhaine. Ní me se chasa cha legan na deir mé héin. É duine cinn go chud ghilta héin. Agus má sin má bu sé sin saach má casa dí chéine. Díireach. A cháirte, támuid an seo a Ghriallais ar radio na Gaeltachta is Micheál Liam Uí Mhaonlaí agus tá sa spidéal is studio Cuan agus tá sé bhain seo ling I Cuan an Cheoil agus tá séire Ghriallais an seo am haanta ó wicinach idir gáháile agus Micheál Ó Confhaola amach chomás tá muid caint ar an síl agus ar an Ceol agus ar na scéalta gáin leis I Ceol agus tá neart scéalta nach bhfuil scéaltar fada seas na hórán seo agus ní léon rá insint ag scéal nó ní hen cad a dúirt tú níos luha marheallar. Dúch me gur gáinteach a chuile scéal agus Gáinteach a chuile scéal. Gárá dhéagar órán. Gárá dhéagar órán. Más féar eisiid, má tá náitis sin féar a líam ní le sámacham. Tá neart óráinna go séire. Tá agus I bhíon tá just smaoinúar pointe sin ar agus se nar bheitú chuile casaiste náit mar seo. Beidir bhíon an tam nach sé jabad cum nuair siar maidir in na hóráinacham léama thuca sé lumsa. Léama agus órán lam. Bhfuil sé scríb me héin órán faoi fí me goplórán na dheogacham. Scríb me órán faoi mháile héin freisin óra siar blianta fada ó. Acha sin rud faoi chuid me ar tépa tam sinna agus níor na foclaí tócaí síos Níor scrístú síosí d'obair bhí agus ní sé dáma neamhchan ar na foclaí ní bhfuil má tá sé le cháir tépa gúnaí acha sta go méidir goidir chucha a ggóil versa nó áversa beidir.
Bhfuil sé bhí bád ag maithir bhí nábhite ag gimachta géascach agus goil Conamara go hárins go cún den chláir spelíhachan agus rodíintach bheith bád a bheith an wasin, mar bhí se chamáile Cór nó. lorí bhead Se. gobal le lorí agus bhar bhí teachta stecha sin agus ní hécha le hachar an teachta stecha aige. Na tead a teachta stecha aige ná hín síl go bocht ag cholanna mar a chéileach. Sa hín tá dearag le neíre gur an bád aige agus hí gcónaí bhí teachta steach í bhí éige teachta an níramid. Níomh gáanta na... Bhí an tá dearag an near a gúisinacha. Bhí bhása se an óg agus I muid na ngáasúróga g náma hén agus mar rafar bhása se ní se chuige chuig agus fu se eilse agus ní mór an caiinte bhí eilse nuair sin ní se fásin sin nach bhí sé sin narétar agus do me le maine cí mentá an sin maithir bhí me cumnú mar gan scabhíán agus intach agus ní rága se espatéadar in agus Fanna na cíimí déasa sin leid. Má chuig céad slán le mu ceannach snachán a bheochas brí. Bheocha Ceol agus plérachán agus hí na seanaine anna gheanú lán smá bheannach lo go brach agus anna bhí na bádóí ebear bhí le bhall. Scéad slán leis na seanna bhádóí snach bhaca siadrachaíol agus glábhaíocht leis an bharige nágus ródís angrím. Bhí mo dhéide hen linn acu smá bheannach leis go brach. Snar bhaith an fearr farige sní ráide le fáil. Sin go hálinn ar fad séire. Can tú teachtar ar bhfuil versaí chuideala go dearamtaí. Bhfuil an tape agat sa maile nó? Níl sí am sa maile tá sí le fáil sa radio. Tá sé sa radio? Yeah. Can tú dal gobar níos agus... Cad. Mar tána focail go híntaach deasan sin agus chur síos ó do chrí. Bhí bhín se? Agus sabar cé ní sé bhí tú nuair a scrítótóir an sin? Ná bhí me sem go má. An bhí gur ceach go blian ar annos. A bhfuil. Agus cé ní sé bhí tú nuair a fuair tathir bás? Níos. Níon seo tú sin? Níon sin me sem muis céanna. No, ach, ní sé tá bhhaime sé. Well, ar me bhirte le bhí me bhádar a bheith faoi fichéir annos, bhí me óg má. Bhí tú óg má leocha. Bhí me go scail, sem má, bhí sem go scail mé strísa, bhí me go scail. Bhí mu na déba. Agus ra sé tíar fehaád nó... Beidir blian. So, Conas mar a bhí sé, ra sibh seis an dul dahíar, ra isagaí... Níor hiig muide chuime mar gáasta, níor hiig muide go drochar da bhíán na Níor seach tín Se. dar libh sé. Se. Agus an sin tháinig an bás. Se.
Ie, fa se elche agus síal se an bádan sin Díal sé an bá. tríhí sama was se mar. De hiic sé nach chuir sé Se fiile. fer a bhí an. Sa idir a gur se gimach mar am. Se. Níach se sean ó hain fáú mar íal se í maidera. Ja. Gun sé go deach fás nos mar deach. Se. As casú gur a baril cinnte mar íal se tríhí sama was se. Tá se nach cháile se breanúra go dití sí sa géh. Se. Agus sa leis sin gur sé sin gur se Grufn se gimachta. Fi sé an ága crétar. Bhí. É sé go go mar móthir. Bhí. É mar an tám dinge tú an tám sin a bhí an ní bhuiocht an chúna na Jones na pincham na ní bhuiocht na dániuid sitáda. So bhí se bh brathir péród. Tá bhí si híontachan bhí si híontacha. Bhí am bheanna bhíon sem móthir an nach téile. Níl sam cechéanne sé? Ja. An táide teach. Is sí tána bhí maithir a bhí sí rúgóíam. Bhí. Tá muinte Conamara go maith. Tá. Créitim agus tá sé le sonrú sa Ceol Se. agus gur aber go bhfuil se bhain seo fós. Se. Agus tá réilgann seo fós agus Ja, mas anrú raidí. sin. A cháirte tá muid an seo aréile ar radio na Gaeltachta is mise Liam Uí Mhaonlaí agus tá sa spidéal is studio Cuan agus tá sé bhain seo ling ag Cuan an Cheoil. Agus tá séra Ghriallais an seo am haanta ó wicina chuid a ráháile agus Micheál Ó Confhaola amach. Stas mar a hiúldan. Jóðin na gána leith Elenóir na rún is art a bhí agus míú Tra mi mer mawam Saragan tiul is gone yet ishar Stúsdeise nábanéran Savrenelin tSean-nóis Stúsdeise is mílchapóg A chánsa waris beó Baigan amart Maristas Micheálin na gána leith Elenóir na rún Sa bhí buaice Godócach sí Nan carfuar Conamara Sa bhí buaice Gomeábhach sí Né anmha ón agrán Sa bhí buaice Savrenelin tSean-nóis Stúsdeise is mílchapóg A chánsa waris beó Baigan amart Maristas Micheálin na gána leith Elenóir
gána chó a chuide gantaíocht sa stór. Áte me is ní anna mé Sma anonn an tSean-nóis gánach mé Savrinilín deasán Sústa si is Micheál Ó Confhaola what is beo gaígan mar is deas mar I cheolin na gána leat nóir na rún. Good evening. Good move. Duine chuig a bhaimart ó bhí Ceol de aber Duine beidir mór le rá nó céad. Well, so hilam rá couple duine ach ben amháin cínte ra me I díobh an tócail na codóráin agus áine ben watú I réara. Áine ben Gus má hagan tú trás na a CD ticket tú cad am arálat. Okay. Áhain. An tSean-nóis bhí sin nádúrach, chut a nádúr sin. Se. Is sin ce. Ní maidir má ní chatú dús ní chatú tédal an rud nádúrach aici se. Se. Sin éon tSean-nóis Ní bhfuit am mór an gan rud nádúrach sin inniu. Bí mé géisteach róbegnar níl rud nádúrach sin acu banniu. Agus a riire. Nirtá ta sa géist nó mótarí géist. Tá béim tSean-nóis agus bhí cheach goach. Ní fún náir na focla. Ach ar an tSean-nóis agus dígann tú tableach sin nach ní hicadís cad an riil díl. Bhí sé go mean sin ben nach dí leháilse bhí síálan. Agus sí carhasa. I gildara bhí cónaí orthe. Se bhí sé basra sa bhélí. Bhí ní géisteach leis an óg. Agus bhí drafar lethe nach chéonta frisin bh drafar lethe I bhún mis am gasar. Sí bhún me ar scoil, ní óráin in iseach ar scoil. Ar scoil. Ach go dach sí cúna iontachain leis na hóráin. Ra tú ógnar thosa tú gomaíocht? nó chunas mar tháinig sé sin múntear a bhí sa scoil. Chuir síisteach ag feisianí muid. Feisianí? Se agus na feisianí bhí an, I mu an gáir be gur mu docht núna feis réilíní hiú riara. Gus bheoh ceann isisiúil a gána. Gus bheoh ceann isisiúil a méide dú rí feisceol níir dara. Gus cumar chum go busca chocolate a dúisi. Ní ar an bhúna air go ná bhúna le fáilenar busca chocolate. Sin an dúisi fuairmuid. Se. Ar bhuach muid ní ar medal gathúrt. Agus bhí agin sin, muin an gáir chuir tíámaid. Mar dginn tún ar dúchta múntear, chuir múntear an, sin chatú a dhéanana. Chatú a dhéanana, Dginn tún sin ar a bhí an. Agus tóghrí bhí crack a buint leis. Ar a bhí crowdar le chéile bheith sin. Agus me fá taistal a bhád nó? Ní mu go le gáile. No. Ní gáile nó. Gáile nó, timppel, agus sin a bu dhéana mu chéad blaise go na hórainna man an gáisireach. Cinnach íní mór an éireach tá sam go nach mu go le feis réilinn. Agus má bhí tú go má fortú busca chocolates. Tá bhíoh mu chu dé leite drin sin dig tú níor. Mu de chuin alban héins níach mu de teán géine eile. Ní mór an go fuair muid an hósin. Ní mór an chocolates ná níhhair. Ní ar tá an marsin. Íntas an sé agus a bur mór a dig tú busca chocolates. Ní a saine gur dá chocolate an hósin deach níos tam sin ar tá marsin ná. Ní a bhí híl cad fútain bhí mítá a gomaíocht? Mí réid bhí móthir garú agus fusí lista go na hamáidí 983
Bhí mé lista. Bhí sé faoi dó dhéag se. Agus bhí se go dé a brean bhfuir a lista bhúr sa tasin go. Agus bhí mé chuir be máilm héananig sa meiste faoi tríocha nó tríocha cógnúir a cinán. Agus heb go buna bhíscrit a réile nach. Díar sorchan í chéalach an mé. Can éisú tú nósan sé na ficinn tú goil meiste de mis a faoi tríocha cógnúir. Ach na dóháin seachta á bhí muid gáíocha. Ach ní bhéine ná cíimnú ce a chasme fáscó bliantachan ó nó ní bhéin. A chu dhéon tú mór an sin don nóíocht. Ru sé mar chud an síl sa slí Bhí slóga ag sáil. Slóga, an slóga lumsa. Mí go mthúirtin teas tú sin. Se. Ní mar an cíime mar sin na dunis. Fleannaí, bhí cum a coppla flé ach éireachta sí smúil cíime mar réidir. Se. A bhaid faoin lí sos go dtí níos fó mena seán. Se. Sin ce mór. Tá go bhd an cean darnach go gus cína lechéad tá tú gáil síos. Tá tú gáil síos rungaín réime os níos lechéad caiite de díú scórnach. Béige mocht a seanús fáinní sára ní go do lór. Well. Tá sé an leile rééis hún. Ra amar behan sé dá me a ggóúidir riine agus nach tuairmar bethe go méálar a seanós ach gur chaiis an tórán amach agus goráis mar braham mis agus mé taistil sinnéon rud gur féidirlumm órán seanórán na chaasa agus má hír a chur trasna. Lachénta go rúirtú sin is móhaite bhí me náró nar chola sé den seanós a réabhach. Hí mé bhfuir bháins chasme ó an seanós go banfrinsa na seapanna. Bhí sé cuairta éirín agus ní más dearhharm bháil agus órán chasa agus rinne me sin agus Nis bhíon beannar a céir a seanós ná tead óchlastí agus an sin níos go ddíime. An sin níos go ddíime agus státe agus me héistá an nach chas agus chaí lábla músa agus hí sí seach hen seach an mórlathe. Nis agus sin mar a go déin se tra. Tain. Tá rud a cíns faoi hanós Conamara. Sinna déim siad agus tá rud a cíns faoi hanós húnaáil agus tá rud a cíns eile faoi seanás álam nó agus an sin aber tagan duine agus cuinean marin an rud níos faide seaan duine amach agus chéintach nach íontach é. Duine nádú nach bhfuil a cuioine bheith rudidir bit ach chu rud a tein seo. Godíireach. Níos bhfuil ó an Dúna me sé cean. Ag dar chuáin dead me se das. Agus ma dín hiúin gáiríos eb mach a faoi bar i chailte. Is cínte bailún said a rams mo leis ní rála fáil. Agus iad machrí le mai rát faoi bruach na skelpín trainaí. Is iad machrí le mai ci ní raide lam siáil. Sa stóidí tá de lábim I nganis god a wadin Is airi shom kenait Lion sartan fian De huli traishat fan Allah De rua ma ros ngardin Smas fiare de will to Ralam clear the life haram sevenier Jane Troy gan me mas molin is lan in je gowi
is a venture shirim Cheoil o jairo chon laban la wain chishan vanu kriana mach bo ekid nu kira is a mine in chonni anayad leigmanin ashte gran Damrana lana queen go with Aroisa no de viens barana spien to ed mo Christi viens na bron Exuegu vai medisti ach mulian ni waed na khishenya Maris Ceol la sayadnas velai is nach a cleaton galdrayan gran It's a boachil meita veanarik ni vei me wad ma hedem Mar hulini krikis is lefti lad Sedaish walivis O charka gudan neidid Skubn bala kliad yeshena Godrahead o wale ont levi Skubn bel na shiar Is a rachel mei ma veidim Gob medica bados a chesor In tonight nach a wille an a real tam Edin a tiv na you koch room Is ni go mei dash go heidin Go laudi an a chuach sing ibde Go me kushlan neg moin si diente e harre Cuan. Tá muid a Cuan an Cheoil Studio Cuan sa Spidéal le Ghriallais agus Micheál Ó Confhaola. Bhí mas bhain sin le ball me bhreanúir an órán sin talar uag agus bhí mar alam hain talar i gydw yn creator i sé ffair mewn se gwni sa higur se ti mewn rôl hyr yn y fel o'ch einach Se go ciúin. Ys hoi ffrasyn yn medio gyda siga gael o hôl ffrasyn Se mar a Harlíonn. agus brehan yn siach i byga Ys yn ffad oed i gydw na talar i Níor talar soch mach ar a beig ben a posa. Anya. Ní cheapach Níor van stad a segi. Ní cheapach an wintir go ran se soch ma mar ar go nini. O, teigim. Mar talar yn tyf ta fashion ag talar ní tyf fashion ag go lo hach teach agus Se. díana bredin agus díana trouser agus rudi go Duine. Ghriallais tam sin agus teach be má chama ní car vi ala dada. Dan ha chama go maidin nu de be go me chur fanach 16 an go me Gymach siaradír a sem réidín ag sé be go bhí sé dhéanam. Agus má agus se go le hacha teach canál breanú sí ar nar te deige. Se teigim. Níor a búan. Se agus sin canál se sinna íúr sa go dictar táidir óhag ach bhí sí seochaí agus bhí sí canál sa go gheall sí ró sa deirecha a chéir an séidir tí deire leis se háúín suach. Kif os a chuhéin mar ar. Oh God. Da chuid leirig ní dóite, gus tú gimocht ó hach go teach. O, gimocht ó hach go teach. Cos sís ar da chwrsa, son teúd nach dainioch leid. Mac dúchus mac dara, fingin am i dy hwn gan hab. Sy'n edrych ti leis i magafeid. Is ag an tabar, siachwyr mis yn ffannu mo. Siach me an enir, bwydisis byfrachtis no. Svi a gwaitri lasa, 'San 'Iacw mar blan yn nhw. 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 'San '
sí mise níor lig sí máhhaintilúm. Is chá me chus amhain réad go ráú leach. Des gláine an daris is le céinú haine isteach. Schóir an de neaba is na hinne né nach leat. Is Cuan póga vilis tífa má go de bhélíndes. Is háúr a waga ní fósa me hú marar. Ach pósa men talaí Ienes go dawn maach. Sa jairo ser majin sacrahis on Cheoil gard. Snachas je kustaris ege fadir Norwege kar. Isa halurin swarach ke fosa chuhen marar. Da chydlerig ni dotje stugimach dahach gytach. Gyrsi ser de chorse santiwd nach denioch lad. Smak ydwch smak dara sgwyngrami dy hwyn ganab. Isan atje min faska bin na fodan anes fer. Sbin kja bin egne mechwin baj melu go warne greov. Biana bradam eg prabo sam brekal eg snav gore. As mustarin Fwyletram ag farale le fanyan le. A chuirde fáilte roimh go radio na Gaeltachta, tá muid an seo is Studio Cuan, Cuan an Cheoil, agus im haanta tá Ghriallais agus Micheál Ó Confhaola. Is morasa bedidine vesip, kan kotu broigi na leidne, Sa chwydi godna til schabetin, nach drosgeni latin I dra. Gan bia gan jachis gan en ched, lan lacherne, is mesu venindi leigare tjoch moid gast. Is vi gruadi gain khiaran chwachin war tleve de galun nadin bleglum ach aire rebela. Is noin lina klede nach dokinu marhede is yenar yaskelchen egedin elulen gra. Is yet morile buide is kan me nuide on wadinu de khwalme nach turum refal snach lechti laide suidkis Chame suede wagnes is ganach begaglodach achan krushkin chlar. Pak megi sinna. Dí leat. Bín tú do de hiúnlachan héin leis cuidas na hóráin sin, cad fuair gitar do bhí tú óg nó? Sé maithir fuidir mun America. Yeah. Ní ná nóg cead.
Tá bíon Duine debétáil faoi óráin agus ar chóir go meach tuna chu leobhnú ná bheach agus. Fi dína gúnaí chlás. Má tá se ráthe tá si de cahanúis ar naimseid. Má tá se rá lech tá si de cahanúis. Gus cuma go éon, bé si de chlásan na gúnaí. Fíorhuiid. A ag déna le tíon thusna rud a hainnes leit. Ísa tusna rud a hainnes leit, a ní rud a hainnes le duine cinn teile. Slachanna fi dís chlásan na hop. Bích. Ó, a cad bhí ar an mhaoine se? Ó se. A chuirde gur maithagadas a bhéling tá muid an seo i stúdio Cuan sa Spidéal ar radio na Gaeltachta agus Séirí Ghriallais in ar Domhta agus Micheál Ó Confhaola agus inis tá órán mhaoine se órán mór Conamara órán atá Se órán fadaga maithe. Caistar go leor ó ag sochraidí. bíonn si a caint ar a socrid féin. Se agus sóránna ámas bag nach ní ragúil se tá sé cholaghine tórán se a Conamara agus bag nach bheitechtúra be órán áisiúnta Conamara tá sé sésta cuma caidecha tú cuma cen pártíí áú steachánna cen Bé órán mhaoine bé órán mhaointe ag duine cinnte chaáán agus tá gá legan difriúil ar an mó tá aine níar tí se agus ar an mó take a gáda gá. Ok. Tá legan difriúil ar fád leis se fónatá go bíar. Le hééis se fónatá was an teo. Ins ní le samsa. Ketá ceart ná cean fóntá ceartach se an fón. Se de fónatá. A chola mise. In sin, nar a gáistú siar, nar agus tú camas. Ras mógus nar tú tair chiar an siar, tá fón difriúil. Siar go gána sá. Stukur i chesin ragars ce. Cean fóntá ceartach. So, trí amach go bhéir sagais. Letáil. Right. Amen, tríleig I warige nó es lifte wad o hir se gane iach bia Israel. Anish nachta heje och so yes. Sana we ga wadahiyam. Se meve koro Tanimam Sniru ade lamsli Sauri yilish kardianis me Tani givre shatjachwar Sauri yilish Leishantiach sha sewla nach agus var edimitu ledina wedvra selelingana chwach Micheál Skach I de jord glas fals Så amach mach simalagon Anige win shabas Nach daradish Ghriallais me Ticha
agus tríla. Lecha pui faide cael carom, is na cael gianni sydd y la. Agus trwy'r banog o lefsiagom, le chwine os cyn chloer. Is giori mach o'n tragom, as if you're sgoial na glor. Samata sian o hain I mwyners, bios I dian to na falar. Biach mar bys ma hette I tisha, sydd y goroias Micheál. Dŵr y pod I mor, gomwynish me, noes garw eis y lo. Sgal Cheoil inchir gan y gom, biach raddoch in sagron. Sna Ghriallais cachame, mar Liam Uí Mhaonlaí. After Micheál Ó Confhaola, not a gwynor me gobra. Sbais I ched ne duchana, snifai wegnes armon. Ennis. Agus níor cuireadh ag éirí I Níor cuireadh net níor tá gúhála go dtíana baile dúcha sé mar. Bhí an aimsir In aimse go donna. Duine. In aimse go donna starim agus níor chaití gála mád le gála bhálaga go dtí muoinis agus bhí níor éidir an bheala choile níor an thursna taide nóis an acabun sin le tiáil na Conamara agus níor téim bhealach bhecha cinna na cá agus capal agus bhecha Johnny sin teistí an éidir le gáilga cána a chapal agus cá agus ní bheach na daine an teisteach sin í na seo teisteach sin teráid agus sean téim bhealach ná bád agus sannig an éimse go donna ná ra bhéidir an bhád a chuir fearraige agus cuireadh náitir sí ar fearcara It's a colour. Little colour. John, the fair colour, fish, she get back her. Somalia. Yeah. Cheer. Need no. Thomas and Shaw, a radio no Gcuideachta, agus sibhgéisteach le Cuan an Cheoil. So, cer the bheas againn mar chlásúr mar sin. An áir I hímpel choláitir an sagur hamáine bhfuil áir cinint bhfuil bád an réna. Gommeach bháide bhrábha gom nó bádín de gam hain. Bhainne bainte chadra gín tá tríl mór leis an gían. Bhaintisteach go gaide nó go hairálinn an tréin. Is tí goin cís le Robinson sve brabo be gam hain. San cuimeach líb sin láid san na rá mi sé gon den chláid. Me blanweid in y cailíní gáil siad in níos a tráid. I chhuile ghuid nihuána co be corón le na gráid. Smarrása síte flight forum sé go marú leis godán. Is a wad a dín, a wad a dín, a wad a wad. O dainne de ghialtraí gur ferú daine amrá.
Tá meach mór decan ó telinnéú gáid Mainin se óg viniste galise le tíletá Tá bhádóidí Tá bhádú arúlá Páideach go Conamara lom nó san áidin miad na ghriallais Tá felli mínu bheith talúnam Tí réití mar le cur Is os a bheith de chumnander No iad neosa se leid más Sa bhádóidín Sa bhádú arúlá Páideach go Conamara lom nó san áidin miad na ghriallais Tá felli mín bheith talúnam Tí réití mar le cur Is tus a bheith de chumnander No iad neosa se leid más Is tus a bheith de chumnander No iad neosa se leid más Tá muid saci I dro deirenis a chláir Cuan Cheoil Gur maithagad a socht a bhéling agus gur maithagad Sarah gur maithagad Michael Fáilte rud. Spígí líon an tachtain se chuin a cháirde go leagan eile agus chlár eile do Cuan Cheoil.